Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos and Ogun Talk Show. Me wey dey talk, my name na John Osas. We dey one location for Lagos State, Eko Idumota area, where we come see our brother wey dey into sales of electrical. We ask am him name, the things wey dey sell and their prices. So, Oga, make you tell our viewers your name. My name na Chima Okoro. While my company name na Don Chima Electrical Store. Okay, so Oga, wetin you dey into? I dey sell lights, coleman wire, switches and socket, anything concerning electrical na I dey sell. Okay. So wetin you go help tell our viewers wey don dey patronize you? I want to appreciate the people in diaspora. My prayer is that God will be blessing them. Anywhere the money is coming from, God will fulfill the money for me more and more for them. Our viewers all over the world, we join our brother say thank you. So Oga, you say any new things dey wey you wan show us? Yes, we get many things. So where we start from? Okay, let's start from all this side now. All this one na our outside lights. Outside light, LED outside lights. All these ones now na plastic. Okay. Na im be all these ones. We dey give all this one now for 3 3,000. All this plastic one? Yes, 3 3,000 for all these ones. But dem no get guarantee? No guarantee o, na plastic. See the one wey get guarantee na all these ones now, na cast. All these ones? Na cast be all these ones. All these ones na cast. Some of them dey here, we dey sell 50,000. Some of them we dey sell 35. Some of them dey, we dey sell 10,000. Na cast. All this one na guarantee. Everlasting. Only bulb go change for all these ones. So na how much dem dey go for? Some of them dey here, like this one na 50,000. Okay. Some of them dey here, we dey sell 9,000 for here. All one na outside lights. Okay. So where we will check again? Okay, we still get different type of switches here. Different type of switches for here. We have it as many designs, gold, black, any color. When you call, we will send you the designs and the prices. Still show them. We get about 500 designs. When dem call, we show them the designs. Okay. So you say the ones wey dem dey sell for 1,500 dey, 1,000 dey? Yes. So here now, na our LED wall bracket be all these ones. Also na LED. All one na the one wey dey use bulb. So make you first tell us about the LED. LED now. This one now, we get one wey dey sell 10,000, 13,000 for here. Well, if this one now spoil, na only choke e go change. But why this one be say if e spoil, this bulb type, na only the bulb e go just change. Okay. Just bulb alone, na e go just change. For that one? Yes. Why this one? If this one spoil, e get remedy? Na choke. Na e go change. Okay, so na how much this ones dey go for? Some of them dey for here 10, like this one na 10,000. All one na 12, 12,500. Okay. Yes. So what about this ones wey dey down? Na this one 10, 10,000. Okay. Okay. Why all these ones now? We dey sell this ones now 8,000. 8,000, 9,000 dey for here. All this one na our ceiling fittings. Ceiling fittings na be all these ones. Ceiling fittings na be all these ones. How much dem dey go for? This one now, we get one of one something here. We still get one of 75. Oga, touch am, make you dey show them so that dem know wetin dem dey ask for. This one now, we dey sell this one now 75. Okay. All these ones. Why all these ones now na 65,000? 65? Yes. Okay. Yes. So what about this one wey dey here? This one now, the same price, 65,000. 65. When dem come, we show them, we get about 500 designs. Okay. This one now, na our chandeliers. We get about more than 500 designs because we bring new stock based on the space. We no fit put everything here. But once dem call, we show them the designs. Okay, so this one now na This one na 400,000. 400,000. Yes, we still get the smaller one. So what about this one wey dey there? This ones now, 85,000. See this one now, 350. Okay. See this one now. We get am for different size. This one long well well. Yes, we get the one wey still long pass this one. Okay. If the person need am, e still dey. So na how much for this one so? This one now, we dey sell this one 400,000. 400,000. Yes. So what about this one? This one, we dey sell this one now 180. 180, okay. Show them, we get many chandeliers, many luxury, many luxury. This one now, we dey sell this one now 120. Okay. We have many designs, many, many, many designs. All these ones too, na chandelier. Yes, chandelier, all these ones. We get LED. When the person call, we show am designs. So this one na how much? This one now, we dey sell this one now 180. 180,000. Yes. This one wey dey here? This one now, we dey sell this one 150. 150,000. Yes. Okay. So you get one wey I wan make you see show our viewers, this very big one. This one now, we dey sell this one na 1.5 million. 1.5. Yes. Hold on, our show them all this one sef, same be chandelier. We get LED, yes. We get LED, many designs based on the space. When dem come, we go show them sample. This very one, na how much e be? This one? Yes. We sell this one na 150,000. 150,000. Yes. Okay. Hold on, na dropping. All yourself, same be wall bracket. So all these dropping lights, we get the one wey we sell 12,000 here, 35,000 dey for here, 15,000 dey here. All the other na 35. Okay. All the other na 12,000. All these ones. This one? The same price, 35,000. Okay. All on our LED wall brackets. Wall brackets, na see all these ones. And how much for all these ones? All these ones na 10,000 dey for here. 12,000 dey for here. Okay, so other ones wey you wan show us? All this one now, same be ceiling fitting. Why we still get solar lights, solar street lights. It depends on the watts. When the person call, we show am different designs and different prices. Okay. All these ones. How much for this ones wey dey here? All these ones now na 50,000 be this one. Solar light. Yes, we get the one of 30. We get different designs. When the person call, we show am. So what about this one be like cup? This one 35,000. 35,000. Yes. So this ceiling fittings, na how much dem dey go for? All this one now, we get the one wey dey sell 65 here. All this type now, different color. All this one sef be ceiling fitting. And how much dem dey go for? All this one now, we dey sell this one now 55. Okay. See, show them this chandelier. This very one? Yes. How much e dey go for? We dey sell that one now 250. 250,000. Yes. Okay. When dem call, we show them different varieties. So, oga, tell us about this solar. This solar now, one thing about solar, we get different type of solar. We get 2,500 watts. We dey sell for 45,000. We get one of 50, we still get one of 85,000. E depend. Anyone wey we give you, we give you guarantee for there. And na free delivery we dey do to any state. Okay. Yes. So, oga, make you come this side, make our viewers dey see your face. We don see the things wey you dey sell. So you wan tell us about this one? This one sef na same chandelier. And how much e dey go? We dey sell this one na 180. What about this one wey dey here? This one na 250. 250,000. Yes. Okay. So this one wey be like bed net, na light e still be? They dey use am as dropping. Some people dey use am as dropping. They dey put am for dining and for sitting room. And how much e dey go for? That one na 145. Okay. So if our viewers need you, make you supply them for other parts of the country, especially the West, Oyo, Osun, Ekiti, Ondo, Ogun State, Lagos, where we dey so, and even Kwara, if you supply them. Yes, wetin I dey tell them be say, if you buy market from 1,000, free delivery to any state for you. Okay. So make you give us your phone number in case our viewers dem wan reach you. My phone number na 081 3104 1634. Again? 081 3104 1634. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time wey una take dey watch our videos and the motivation wey una dey give us. We say thank you all and God bless.